Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 22 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Apartir Lendi, dimoun pou nepli bezwen pey 100 roupi ler zot al kolekte parsel. Sa akoz sa regilasyon pour pey sa fre in tire. Sitiasyon sa fanmir ki ti antre dan en lakaz Perseverance ilegalman i reste parey, antretan ki sekreter prensipal bann departman konsernen in dir ki annan plis ki en an depi ki zot pe travay avek sa fanmir. SEPS i prezant gouvernman avek rezilta en letid lo fason ki lans e lezot landrwa piblik i kapab pli ganny byen servi. Gouvernman pe fer sorti en bon 200 milyon roupi larzan pour servi par PMC pour son bann proze lakaz e aletranze. Lotorite Sinwa i konmans ankouraz dimoun pour al dan lavil Wuhan kot i annan sa plizyer ka coronavirus ki'n osi okazyonn lanmor nef dimoun. Nou pas lo bann detay. Apartir Lendi, le 27 Zanvye, dimoun pou nepli bezwen pey 100 roupi ler zot al kolekte parsel. Sa i akoz Minister Finans in deside pour retir regilasyon 82 ki fer provizyon pour sa. E Minis responsab pour Finans in admet ki sa sistenm pa efektiv e i pe fer bokou problenm. Depi le 4 Zanvye, ler seksyon parsel in ouver kot lapos ek seksyon kargo kot erport, in annan bokou komosyon. Kot dimoun i esper en ta letan dan laliny e tou tranzaksyon i ganny fer manyelman, ki met plis retar. Ozordi, Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Lousteau-Lalanne, in anonse ki i pe retir sa regilasyon apre plizyer konplent ki'n gannyen e osi sa ki'n vwar lo medya. I pa lentansyon gouvernman pour kree bann sitiasyon kot nou vin fer fristrasyon avek piblik Seselwa. Be bann feedback ki mon'n gannyen, se ki sitiasyon i kontinyen reste difisil. Ki mon oule dir par sa, se ki sistenm ki'n met an plas i en sistenm ozordi ki pa performan, i pa efikas, e i rann dimoun fristre. E pour sa rezon, mon'n pran en desizyon, apre ki mon'n ekoute, pour mwan repeal sa SI. E pour mwan donk repeal sa SI 82, e i pou pran lefe Lendi, le 27, wi, Lendi le 27 Zanvye, akoz i bezwen ganny gazete. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki pli tar zot a regarde si pou anmenn en sistenm ki pli efektiv. Sistenm ki egziste ozordi, i pa pratik. I tro konplike, e sistenm ki pou evantyelman ganny met an plas, i pou pran tro bokou letan. E mwan, mon le anlev sa fristrasyon, e apre nou a regarde pli tar. Me pour le moman la, nou bezwen tire. Sel lopsyon ki mon annan, se repeal. Konsernan bann lazans kourye ki pa pe respekte zot langazman, Minis i dir ki i admet ki zot in annan problenm kominikasyon, me sa ki sa bann lazans kourye pe fer pa byen. Nou ti merit ekri zot en let ofisyel, dir zot, apartir tel dat, tel fason, tel mannyer. OK? So la, i la kot sitiasyon i ete. E wi, nou'n pran kontak evantyelman avek sa dimoun ki responsab Sid Afrik. E nou an kominikasyon avek sa dimoun Sid Afrik. E nou'n demande, mwan mon'n demande personnelman, ki sa boug i sorti Sid Afrik, i vin Sesel. I pran en avyon, fatige koz ek li lo telefonn. I pran en avyon, i desann Mahé. Akoz si anndan tel i son lazans, li i bezwen donn lord son lazans. Se pa mwan. E nou, nou kontinyen koze avek Andeltel. Nou pe arive en konsansis, konmsi ki mannyer pour prosede. Me parey mon dir ou, mwan mon pa satisfe e mon santi ki sa fristrasyon pou kontinyen e mon pa oule ki piblik Seselwa i kontinyen pas atraver sa soufrans ki mon'n war, ki mon'n tande e ki'n ganny partaze avek mwan. Savedir ou pe dir nou pour dir annan dimoun anba ou petet ki pa neseserman fer zot louvraz? Mon pa pou dir ou non, wi, mon krwar i arive a bann keksoz. E i en leson ki nou bezwen pran pour nou korize dan lefitir. E mwan mon pou servi sa legzanp 100 roupi, for as long ki mon pou servi li ziska tan problenm i rezoud e ki dimoun i ekoute letan mon koze dan Bidze, e si mon pran bann nouvo mezir, bann nouvo polisi gouvernman in agree, letan nou met li an plas, fodre fer sir ki sistenm, prosedir i ganny met an plas dan son totalite avan ki zot lanse. Ant ozordi ek wikenn, piblik pou kontinyen pey 100 roupi, se nek apartir Lendi ki zot pa pou peye. Alor zot annan en swar pour esper Lendi pour al tir zot parsel. Dan en interview konzwent ki'n fer bomaten, reprezantan bann minister konsernen in zwenn ansanm pour met an perspektiv sitiasyon sa koup ki'n al reste ilegalman dan en lakaz prefab Perseverance. Trwa sekreter prensipal in dir ki ansanm avek Departman Gouvernman Lokal, zot pe travay avek sa koup pour en pti pe plis ki en an. Zot dir ki zot ti aprann nouvo sitiasyon sa koup atraver reportaz lo SBC yer swar. Zot dir ki ti responsabilite sa koup pour enform zot si ti annan okenn sanzman dan zot sitiasyon lakaz olye ki antre ilegalman Perseverance. Sekreter prensipal pour lakaz, Msye Denis Barbe, e sekreter prensipal pour lenfrastriktir, Msye Yves Chopier, ki toulede dan Minister Lakaz, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, ansanm avek sekreter prensipal pour Zafer Sosyal dan Minister Lafanmir, Madanm Linda William Melanie, ki ti zwenn ansanm pour rakont lapres travay ki zot in fer avek sa koup depi lafen 2018. Zot dir ki gouvernman ti'n asiste sa koup pour lwe plizyer lakaz e a plizyer repriz zot in ganny mete deor akoz zot pa'n onor zot par kontribisyon. Sa koup i annan laplikasyon lakaz ki zot in fer boner dan bann lannen 2000. Nou, si mon met lo rikord pour dir son aplikasyon kot nou i 2003, 2002, e in only konmans fer kontribisyon atraver scheme, e scheme pour pey lakaz ti ganny entrodwir dan 2010. E the family in question ki nou pe koze, zot in fek konmans pey scheme depi 2014, e zot pa'n consistent throughout the years. So, ti annan loportinite pour zot ganny asiste avek en lakaz dan bann ver letan 2018, me i pa ti posib pour nou kapab fer li akoz zot pa ti pe consistent, pa ti pe pey lakaz. E dan sa ka an partikilye, dernyen peyman ki zot ti'n fer ti, si zot ti kapab verifye byen statement ki ti'n met lo medya, dernyen statement ki ti'n fer ti, dernyen peyman ti 31 Desanm 2017. Savedir pour mwan 2018, pour lannen 2018 an antye, whilst ki nou ti pe prepar alokasyon dan proze distrik, i pa ti fer okenn kontribisyon. So, obviously then, ou pa kalifye an liny avek bann polisi ki an plas, e polisi i la pour nou kapab tret tou dimoun menm parey, pour nou annan en fason ki mannyer nou deal avek aplikasyon pour en prodwi ki nou konnen i pran nou bokou letan pour nou kapab fer en lakaz e nou annan gran demann. 2018, kot i ti pe reste sa dimoun, i ti pe ganny en pe konplikasyon, e ti annan en case ki ti al devan Rent Board. E nou, nou ti ganny kriye konman en temwen devan Rent Board, e pour donn en pti pe lenformasyon, eski sa dimoun i annan aplikasyon lakaz, eski sa dimoun pou ganny asiste. E nou larepons devan Rent Board ki wi, i annan aplikasyon lakaz, e pou difisil pour nou asiste li, menm si i dan difikilte, akoz i pa pe fer en kontribisyon, i pa pe zwenn bann norm, bann lobligasyon dapre polisi. So, ki nou'n fer, nou'n ganny sa kliyan from then on, nou'n koz avek li, nou'n dir, listen, ou en fanmir, ou zenn fanmir, ou aplikasyon i date depi 2002, 2003, ou bezwen pe fer kontribisyon anba ou scheme. E from then on, ou kapab vwar pour dir konportman lafanmir in sanze an term towards zot kontribisyon. E zis madanm ki ti pe travay then, e zot in fer zot kontribisyon throughout the year pour 2019, which is very good. E nou, an realite, an menm tan avek Family Affairs, since then, nou'n fer diferan lentervansyon pour sa fanmir. Nou ti osi rankontre Josette ek Ronnie ler zot ti pe kit lakaz Perseverance pour al fer serten demars boner apremidi. Josette, en zabitan Takamaka, ti enform nou ki i annan de zanfan, enkli en fi 6 an, ki pe reste avek son manman Takamaka kot i osi al lekol. Zot osi dir ki travayer sosyal ti osi vizit zot yer swar, swivan rapor lo medya. Avan ki mon'n vin la, mon pa ti ankor ganny tou lenformasyon. So, definitivman, nou pe antre lo sa ka pour nou kapab assess sitiasyon e a moman apropriye pour nou pran desizyon ki nou krwar petet nou merit pran vizavi sa ka, sirtou kot i konsern sa pti baba. Taler kestyon ti ganny poze, ki nou pou fer avek sa fanmir? I annan en kantite lazans gouvernman ki la, me sa fanmir pa'n vin devan pour rezon ki zot ki konnen akoz zot pa'n vin devan pour dir nou'n ganny difikilte laba, la nou war nou san en lozman, nou annan en pti baba, nou annan nou bann keksoz, ki nou pou fer? Nou pe atann ki nou zofisye i assess en pe sitiasyon sa fanmir, akoz nou konnen i annan en alternativ. Me ankor, i sa fanmir i bezwen pran sa desizyon pour kapab servi sa alternativ ki annan. E nou ti a kontan sa fanmir koz lo sa alternativ. Nou pe koz fabrik sosyal, nou pe koz lafanmir, i annan sipor lafanmir la. Me rezon sa bann dimoun akoz zot pa pe pran sa bann alternativ, se zot ki kapab devwale, e mon pa santi la, profesyonnelman, mon kapab devwal sa. Lannen pase, ler nou ti okouran zot ka, parey nou pe dir, in ganny met lo URS, e in ganny asiste, menm avek welfare, pour kapab pey son bann part payment letan i pe antre dan premye lakaz, ki ti an Fevriye, e sa ti en lot landrwa, Cascade, avan sa sitiasyon Baie Lazare. So, Minister in kontinyen travay avek zot, in kontinyen ganny lasistans, e lanfaz in kontinyen ganny mete ki sa msye, malgre son sitiasyon, i mentenir dan lanplwa. Me ankor enn fwa, parey mon pe dir, nou pa kapab al dan tou sa bann detay, sa i pour sa dimoun koz lo la li menm. Nou'n vwar ki in ariv ankor sitiasyon kot zot pa'n onor zot bout, zot responsabilite pour fer sa bout peyman dan sa premye lakaz kot zot ti'n ganny asiste avek. E ankor Minister in entervenir pour ed zot kapab ariv Baie Lazare e ankor liaise avek MHILT pour kapab ed zot avek part rental. E anmenmtan zot pe kontinyen ganny asiste avek Lazans Proteksyon Sosyal. So, in annan en kantite travay ki'n ganny fer avek sa fanmir. E parey PS in dir, si zot ti dan difikilte, zot in abitye vin kot Minister. Annefe, zot en kliyan fidel ki vin kot Minis Lafanmir ler zot dan sitiasyon difisil. Me sa sitiasyon ki'n arive Baie Lazare pour en rezon ou en lot, ki nou pa konnen akoz zot pa'n vin kot nou, e ki mannyer zot in kapab konnen pour dir Perseverance i annan en landrwa ki kapab abrit zot. E nou'n rod en bon landlord pour zot, e en rent ase ki nou santi in this day and age kot lakaz pe rent, pe lwe pour 12 000, 15 000, e menm 18 e kek mil roupi, nou'n kapab ganny en rent 5500 par mwan, e Minister from Out, Oktob onwards, nou ti pe asiste fanmir avek part rental a la valer 3500 roupi, e fanmir ti annan sipoze met sa diferans 2000 roupi tou le mwan. Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Msye Yves Chopy, i eksplike akoz ki sa bann lakaz prefab Perseverance i ankor vid e osi dan move leta. E bann lakaz prefab, ler zot ganny rann lakle avek gouvernman, premye keksoz nou bezwen, nou bann teknisyen bezwen ale al fer scope of works pour konnen tou bann reparasyon ki annan. I pa toultan posib pour fer sa avan dimoun i sorti dan lakaz, akoz par ler se nek ler dimoun i fini sorti dan lakaz ki nou kapab fer en bon scope pour kapab kouver tou bann reparasyon ki bezwen ganny fer. E ler teknisyen i fini fer scope, sa normalman i pran nou anviron en semenn. Nou fer tender, e pour bann lakaz prefab, pour le moman nou pe fer selective tender, akoz i bann louvraz ki pa telman gro, e pour nou kapab fast track li en pe. Sa lakaz nou ti ganny lakle ver milye Desanm, e nou'n konmans bann prosedir tender. Me selman ler nou'n ariv lo staz pour nou al fer tender, nou war ki dimoun ti'n antre ladan ilegalman. Pour sa bann batch lakaz i vreman enportan, akoz sanmenm sa ki ed nou ganny en pti pe plis lakaz dan nou stok lakaz, sirtou la ki nou pe servi li predominaman pour sa bann relokasyon Corgate Estate. E pour tou sa bann lakaz ki nou pou war vid, ki nou pe esper kontrakter donnen, nou annan bann dimoun ki'n line up, nou annan bann dimoun ki annan bann let dan zot lanmen, ki nou pe esper kontrakter rann nou lakle pour nou kapab at least pas lakaz avek sa dimoun ki PMC pou fer bann prosedir antre. So, ler i annan bann occurrence koumsa, kot bann dimoun i okip lakaz ilegalman, nou ekspekte PMC prezan i antre, fer son bann prosedir parey i pe fer. Minister Lakaz i dir ki an mwayenn i annan senk fanmir dan bann lakaz prive ki ganny mete deor par semenn akoz zot pa pe pey zot lokasyon e ki pa posib pour gouvernman asiste tou sa bann fanmir. E pour retourn lo fanmir Josette avek Ronnie, SBC ti pas kot zot dan ver 3 zer apremidi ozordi pour vwar ki mannyer zot bann demars in ale, e dapre sa fanmir, nanryen pa'n ganny materyalize. Mon konnen pour dir en lofans antre dan propriyete gouvernman san son lotorizasyon, san permisyon. Me selman se, mon napa swa. Mon repet ankor, mon napa swa akoz mon pe fer li pour mon zanfan demen. Fason ki keksoz pe ganny taken care of, i bann neighbors ki pe ed nou konman en fanmir, vi ki zot in war yer lo medya, zot in vin plis konman en soutyen pour nou. Avan sa zot ti tousel, be ler zot in war lo medya, zot in koste, zot in tant pour vin konman en soutyen pour nou, ed nou. E okenn prosedir sosyal ki'n ganny fer, petet lo kote sosyal, pour get en pe dan zot welfare, pour organiz zot en pti pe pli meyer ki zot ete la? Ziska prezan, pankor. Sel keksoz ki, parey mon'n dir ek ou, ki sosyal, mon war zot pe anvi fer, se en keksoz malisye, detas nou zanfan avek nou. Mon repet li ankor, silvouple, si zot annan en lespri koumsa, tire, akoz i pa en bon keksoz. Ou konpran mwan? Akoz mwan, mon en dimoun ki kontan mon zanfan en kantite, plis ki mon lekor. Dan en fanmir, ler en papa pe ganny difikilte travay, akoz i pe refer son lavi ki dan progranm APDAR, zis li ki pe kapab anmennen kot lakaz, kantmenm ou pe donn li en part rental, sitiasyon i pou still agrave akoz i annan zanfan, i annan mwan menm, mwan ki mon war li, pour mwan, i Petet pour pa koup ou, ou dir lo progranm APDAR, eski i permet zot travay, ganny en serten sonm larzan? Normalman, zot annan progranm lo URS ki ti pe met nou lo la. Me ler ou pran sa larzan URS ek sa larzan ki mon madanm i gannyen la, i pa ase pour en lakaz prive. I ase pour en lakaz gouvernman pour nou kapab maintain nou lekor ek nou zanfan. Pa prive. Ou konpran mwan? Sa ki mon pe dir mwan. Ed nou, gouvernman, pour nou kapab kontinyen ed nou lekor. Konpran mwan? Akoz lwe lakaz prive, i pa en solisyon nou problenm. I pou toultan agrav nou problenm. Gouvernman pe konsider posibilite ranforsi serten regilasyon lo fason ki lans e lezot landrwa piblik i kapab pli byen ganny servi, tout an respektan drwa sitwayen kont tapaz e polisyon lanvironnman. Vis Prezidan Vincent Meriton ti dir sa apre ki in resevwar en kopi en rapor lo aktivite lo lans. Sa rapor in prepare par lorganizasyon ki regroup bann sosyete sivil, CEPS. Konmela in vin en labitid pour dimoun organiz bann gro parti lo lans pour selebre plizyer lokazyon spesyal. Menm si sa kalite aktivite pe ganny vwar konman normal parmi bann partisipan kot bann tel rankont, son lenpak direk oubyen endirek lo lanvironnman imedyat e lo dimoun dan kominote pa'n ziska prezan ganny etidye o profon. Pour reponn konsern kot plis dimoun dan kominote pe fer lo bann tel rasanbleman, espesyalman ki deranz zot trankilite, CEPS ti lev sa size pandan en rankont avek Prezidan Faure an Me 2017. Prezidan ti propoze ki meyer aksyon ki kapab ganny pran se pour sosyete sivil met devan bann propozisyon lo ki mannyer pour adres bann labi ki dimoun pe fer an koneksyon avek aktivite lo lans e lezot landrwa piblik. Zot ti tonm dakor ki avan fer rekomandasyon avek gouvernman, en letid aprofondi devret ganny fer pour vin avek propozisyon realis ki kapab ganny enplimante. Nou pe dir ek bann dimoun ki enjoy, ki al lo lans, ki fer bann parti, premyer kominyon, aniverser. Nou pa pe dir zot pa fer zot parti, fer zot parti, enjoy, me selman pa afekte lezot. I annan bann lalwa ki'n ganny met an plas, ki oter lanmizik ou sipoze pe zwe lo lans, e i bezwen within the limit of the law. E la gouvernman, lotorite konsernen, i bezwen kapab sansibiliz dimoun ki sa nivo lanmizik ou kapab zwe lo lans, ki kantite tapaz ou kapab fer, kantite tan ou kapab fer. E se pour sa rezon nou met sa devan. Gouvernman get ladan, lapolis zwe son rol, bann lotorite lanvironnman zwe zot rol, zot osi fer sir ki i annan en balans. Dimoun, wi, i annan drwa fer parti, me selman pa disturb lezot, annan respe pour lezot osi. Apard ki tapaz, i annan lezot issues ankor ki zot pli konsernen, par egzanp lanvironnman, lezot issues? Pour rekomande, vi ki dimoun i spend 6, 7 erdtan, 8 erdtan lo lans, fer parti, enjoy, bwar, fer ta malpropte, zet salte, nou pe dir ek lotorite la, petet i annan nesesite pour met de trwa public toilet obor bann lans, kot dimoun letan pe fer bann parti kapab servi. Met plis bin osi, plis toilet ki dimoun i kapab servi. Sa letid ti fer an 2019 par Sustainable for Seychelles e finanse par Environment Trust Fund. I ti kouver bann gro parti, lezot rasanbleman ki ti pe fer lo lans, lo Mahé, Praslin ek La Digue. Bann dimoun lo teren ti ganny pwennvi bann partisipan dan bann parti, bann zabitan ki reste pros obor e osi leksperyans bann viziter fas kot bann tel aktivite. Zot ti'n osi ganny demande ki mannyer sa sitiasyon i kapab amelyore pour tou dimoun konsernen. Apre ki ti ganny prezante en kopi sa letid, Vis Prezidan Vincent Meriton ti dir ki sa rapor i kredib e aprezan gouvernman pou vwar ki mannyer i pou met an aplikasyon bann rekomandasyon. Nou a fer travay ki neseser pour ranforsi tou bann aksyon ki bann lazans i devret pran. Si nou bezwen santi ki i annan en nesesite pour fer serten amannman dan lalwa, parey in ganny propoze, nou ava fer li. Si nou santi ki anba en lalwa, nou devret delegate serten pouvwar avek en lot antite, nou ava fer li pour asire ki keksoz i marse. Nou bezwen a lafen lazournen ki nou bann sitwayen i swiv lalwa pour fer sir ki tou dimoun i kapab viv anpe. En kopi sa rapor pou osi prezante avek Prezidan Larepiblik. Gouvernman pe demann 200 milyon roupi pour lakonpannyen PMC, sa atraver en bond ki pou sorti Lendi. Endividi pe ganny ankouraze pour envestir dan sa bond 5 an. Zot kapab konmans avek 1000 roupi e lentere i 5% par an. Se Labank Santral ki pou administre sa bond. Sete dan diskour pour Bidze 2020 ki Minis Finans ti anonse ki gouvernman pe al fer sorti en bond ki PMC pe al servi pour son bann proze lakaz. E la, ver lafen sa mwan, Departman Finans pe fer sorti sa bond 5 an pour dimoun ki enterese kapab envesti ladan, kot an retour zot ava ganny 5% lentere tou le lannen. Sa i pou available premyerman pour bann endividi pour en peryod en mwan. Savedir nou pou fer sa bond priyorite pour bann endividi e apre sa 30 zour, la prezan si i reste, la nou pou extend li avek bann lezot lakonpannyen pour kapab vin osi, vin aste bond. E sa bond pou available pour minimum amount 1000 roupi, e ou kapab aste li in multiples of 1000 roupi. E sa nou'n fer depi lannen pase pour allow dimoun, pour ankouraz zot pour save, plizoumwen. Akoz avan sa, son minimum amount ti 5000 roupi. E rezon ki nou pe donn priyorite endividi sa voyaz, se ki nou'n war demann par bann endividi avan pour sa bann bond ki nou'n issue i bokou. E lannen pase nou ti fer bond 1770, bond ti sold out menm zour menm. E alor nou ti annan bokou petet konsern oubyen bann feedback ki nou'n gannyen, bann endividi pa'n ganny sans aste, akoz en biznes i vini osi pran en huge chunk. So sa loportinite pandan sa 30 zour pour bann endividi vini konman priyorite, apre sa 30 zour la bann lakonpannyen prive i kapab aste si i reste. I annan trwa rezon prensipal ki PMC pou servi sa bond 200 milyon roupi. Sef Egzekitif PMC, Evelyn Anta, i dir ki premyerman, i pou finans bann proze lakaz ki gouvernman pe antreprann. Sa i par egzanp bann proze ki pe fer an se moman e ki pa ankor konplete. Dezyenm rezon, nou pou aste en blok apartman ki Seychelles Pension Fund in fini konstri, Ile Perseverance. Sa blok apartman i annan 24 unit de lasanm, sa i pou ganny servi pour ganny vann anba, atraver condominium. Apre i annan 18 apartman en lasanm, sa li i pou ganny lwe atraver PMC avek bann aplikan ki enterese. Sa blok apartman ki PMC pou aste avek Pension Fund i kout 68.5 milyon roupi. PMC pou servi 40 milyon roupi dan sa bond pou aste sa apartman, e sa 28.5 milyon roupi pou ganny finanse par bann dimoun ki pou aste sa bann apartman avek PMC atraver loan ki zot pou rode avek zot labank respektif. Sa bann apartman de lasanm pou kout 1.2 milyon roupi. Trwazyenmman, nou annan sa proze roofing tiles ki gouvernman ti vin avek en scheme pour asiste bann dimoun ki swa zot in fini pey zot lakaz ouswa ki ankor pe peye, ki dan semi-detached ouswa dan bann lakaz teras, ki annan bann pti roofing tiles lo zot lakaz pour rekouver zot lakaz. Sa proze pou ganny antreprann par PMC, 10 milyon dan sa larzan in ganny mete pour sa purpose. Avek sa nou anvizaze rekouver anviron en pe plis ki 100 lakaz ki annan roofing tiles. An total, i annan 754 lakaz avek roofing tiles dan pei. Dan ki mazorite i Roche Caiman, 546. Se Labank Santral ki pou administre sa bond. Direkter Divizyon Marse Finansyel kot Labank Santral, Dina Rosette, i dir ki dan ka bann endividi, zot pou kapab fer zot laplikasyon endividyelman oubyen avek en lot dimoun. Sa bond i ouver pour rezidan e osi non-rezidan. E i enportan ki zot annan en kont an roupi dan en labank komersyal lokal. Form laplikasyon i kapab ganny kolekte kot Labank Santral e osi zot kapab ganny li osi lo nou sit web. E i enportan ki zot met tou lenformasyon lo zot laplikasyon e fer sir ki in ganny sinyen avan ki zot soumet kot Labank Santral. Napa okenn limit lo lakantite laplikasyon ki en dimoun i kapab soumet. Me nou pe zis reenform piblik ki sonm minimum ki en dimoun i kapab envesti i 1000 roupi e an valer pli o par miltip 1000 roupi. Si zot in ganny aksepte, peyman merit ganny fer swa par en bank transfer, swa cheque lo non PMC, ouswa cash, pa pli o ki 25 000 roupi. En minis senior dan gouvernman ansyen Prezidan René in donn levidans lo ki mannyer Msye René ti konnen davans plan pour touy de oponan politik. Levidans Dokter Maxime Ferrari devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon ti enkli detay en email ki anbasader Ameriken sa letan ti anvoy li. Sa anbasader ti dir dan sa email ki ti enform Msye René ki in ganny lenformasyon atraver son garson lo en lesey pour touy li. De trwa zour apre, Michael Hoffman e Sonny Elisabeth ti ganny touye par bann militer Sans Souci. Me Dokter Ferrari ti dir ki letan sa anbasader Ameriken ti proteste avek Msye René konsernan sa de ka lanmor, Prezidan René ti menas son garson. On Monday morning, I met with FAR, Cuban cigar and all. And I told him that we didn't operate that way. That if I shopped someone to him as a potential threat, I expected him to be treated in accordance with law, even one as tenuous as that in the Seychelles. He looked at me with those cold eyes and said, "Tell your son to watch out. He is next on my list." Avan levidans Dokter Ferrari, en zournalis ti admet ki ti'n fer sabotaz avek propriyete piblik dan en lesey pour destabiliz gouvernman ansyen Prezidan René. Cyril Lautee, ki ekrir pour zournal Seychelles Weekly, i dir ki ti met dife dan en bis e koup laliny telefonn avan ki ti forse al an egzil. I ti form parti mouvman lopozisyon an sou sekre, Mouvman pour la Rezistans, MPR, kot i ti distribye bann papye propagann kont Msye René. Msye Lautee ti dir ki defen Minis Ladefans, Ogilvy Bellamy, ti esey san sikse pour fer li donn lenformasyon lo bann aktivite MPR par ofer li bato, loto e menm lakaz. So, i parey ou al konfese, so ou vin dir ki ou vin fer, e ou santi ou bokou pli leze. E parey mon dir, mon hope ki dimoun pa get mwan dan lalimyer konman en kriminel. Non, mon pa ti en kriminel, sa bann letan ki nou ti ladan, e mon ti santi mon kwense, the only way ki mon ti kapab sorti, se lager pour mon sorti. And that's what I did. Tou mon bann ki nou sa bann letan ou ti konsider konman ou lennmi, wi, mon'n pardonn zot, akoz si ou bezwen, si ou pe rekonsilye, ou bezwen pardonnen. Ou pardonnen, me selman ou pa bliye. Akoz koumsa ki pa repet son lekor. E ou santi ki ou'n ofans dimoun dan ou bann aktivite ki ou ti pe fer? I hope ki mon pa'n ofans personn. Parey mon pe dir, dan sa ki mon'n fer, mon pa'n mont lo lipye personn, mon pa'n kraz propriyete personn, e mon ti fer sir ki personn pa ti ganny dimal. E sa leskiz ki mon'n demande ozordi, senser, mon'n demann en sincere apology to okenn dimoun ki mon'n ofanse pandan sa letan ki mon ti pe fer sa bann zafer. Se zenn Tracy Urani ki pe al reprezant Sesel dan sizyenm edisyon konpetisyon kiliner International Young Chef Olympiad 2020. Minis responsab tourizm ti prezant Tracy e lezot manm son delegasyon avek zot tiket pandan en konferans lapres. International Young Chef Olympiad 2020 ki pe fer Lenn, pou fer Lenn, i en konpetisyon ki anmenn ansanm e ankouraz bann zenn ki anvi pourswiv en karyer dan lakwizin. Sa lannen i pou ganny fer le 28 Zanvye ziska le 2 Fevriye e delegasyon Sesel i kit pei le 25 Zanvye. Tracy ti partisip dan sa menm konpetisyon lannen pase kot i ti ranport pri Rising Star Award. I dir ki avek led ki in gannyen avek Lakademi Tourizm, i pe travay lo son bann pwen feb pour kapab fer pli byen sa lannen. Lannen pase, konpetisyon ti vreman tight akoz nou ti al ek en bon pe keksoz konplike e mon time management pa ti meet up to expectation. E apre ki mon'n ganny koupe, so ti pe ekspekte mon pa retournen, selman mon'n retournen, mon'n fini sa ki mon'n konmanse. E apre sa, letan mon'n ganny sa Rising Star Award, mon'n derann Sesel, in donn mwan en ta benefis e in fer mwan ganny en ta loportinite. E apre osi, letan mon'n retournen India, zot menm sa lorganizasyon in deside pour re-envit mwan pour mon retournen sa lannen 2020 pour repartisip ankor. E Lakademi Tourizm in toultan siport siport mwan avek sa nide, e zot in la pour train mwan, mon mentor, Chef Ariel, avek Miss Mola, zot in met sipor moral, zot in also ed mwan practically dan lakwizin, pour mon kapab fer li sa lannen. Pour revwar bann gran tit avan kite. Apartir Lendi, dimoun pou nepli bezwen pey 100 roupi ler zot kolekte parsel, sa i akoz sa regilasyon pour pey sa fre in tire. Sitiasyon sa fanmir ki ti antre dan en lakaz Perseverance ilegalman i reste parey. Antretan, sekreter prensipal bann departman konsernen in dir ki i annan en pti pe plis ki en an ki zot pe travay avek sa fanmir. CEPS i prezant gouvernman avek rezilta en letid lo fason ki lans e lezot landrwa piblik i kapab pli byen ganny servi. Gouvernman pe fer sorti en bonn 200 milyon roupi, larzan pou servi pour PMC kontinyen avek son bann proze lakaz. E aletranze, lotorite Sinwa i averti dimoun pour pa vwayaz dan lavil Wuhan swivan bann ka coronavirus. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.